Hau i te 30 tā te rahi o te tuhaʻa fenua e tuhaʻa moana o Faratea e hinaʻarohia ra e faʻaʻohipa nō te haʻamau i te tahi mau faʻaʻamuraʻa iʻa ānei, ʻōura ānei, pahua atoʻa i reira, nō te haʻafaufaʻa i tā tātou mau hotu moana. Hau rā haʻamata atu ai teie ʻōpuaraʻa tītauhia te faʻatere hau e fārerei i te feiā e ʻōpuaraʻa tā rātou. Nō reira mātou i faʻaoti ai, faʻaʻohipa paʻi i te fenua rahi e vai noa nei, i vai noa nei i Faratea, faʻaea tātou te haʻamoemoeā noa, te mea hinaʻarohia, mai te peu e ʻōpuaraʻa tā rātou, e faufaʻa tō Mauricio, ʻa tupu ana. Tē ʻanaʻanatae nei ʻo Gérard Siu e faʻaō iāna e tāna taiete i roto i teie ʻōpuaraʻa ʻāpī nō Faratea. E faʻaʻamuraʻa ʻōura tāna i te ahupoʻo e i Tautira. I tāna hiʻoraʻa, e riro teie ʻōpuaraʻa nō Faratea ei rāveʻa nō te faʻahotu-roa-raʻa i tāna faʻaʻamuraʻa ʻōura. Nous manquons d'espace pour pouvoir Tē nā ʻō ra ʻo Gérard Siu ē, mea iti roa te mau vāhi e vai nei nō te faʻahotu i te mau ʻōpuaraʻa mai teie te huru. ʻIa hiʻohia te mātete o te ʻōura i te fenua nei, eʻita e navaʻi nō te taʻatoʻaraʻa. Tītauhia e pōroʻi te ara. 100 tane ʻōura tā mātou e noaʻa i te matahiti hōʻē. Nō reira, pēneiaʻe nā teie ʻōpuaraʻa e faʻahotu ai i te parau nō te faʻaʻamuraʻa ʻōura i te fenua nei. Limite en termes de rentabilité. Tei pāpū, e toru te hau fenua i te mau ʻōpuaraʻa atoʻa e hoʻona te taime. E hiʻo mātou, e teie pū tā tātou, e aha te mau rāveʻa e tano ʻia faʻatupuhia, nō te tautururaʻa hoʻi ra i te parau o te faʻatoparaʻa i te mau haʻamāuʻaraʻa i te mau ʻāvaʻe atoʻa, te parau o te hutiraʻa mai i te pape mai roto mai i te hōhonuraʻa o te moana, te parau o te tītiʻaraʻa i te mau pape viʻiviʻi, te parau paʻi nō te faʻaʻōhie i te tereraʻa ʻohipa nō tā rātou mau taiete. I roto i te hōʻē taime mātāmua, e 200 mirioni farāne e faʻataʻahia e te faʻatereraʻa hau fenua nō te patu maitaʻiraʻa i te tuhaʻa rahi nō Faratea. Paturaʻa e tīaʻauhia mai e te pū TNAD.